Musim batuk kemarin dapat pencerahan dari seorang teman, suruh nyoba resep orang Jawa nih, daun bunga blimbing wuluh. Nah ini nanti diseduh, katanya suruh minumkan ke anak ini, mumpung anakku sakit, ini sakit batuk. Nanti aku coba nih, coba diseduh ya. Setelah diseduh dengan air panas secukupnya dan ditambahkan dengan gula batu secukupnya, diamkan 15 menit, akan seperti ini. Setelah itu siap diminumkan ke anak. Dan jangan lupa niatnya tetap bismillah.